Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Thina ke boqala zife siyaphinda siyafika ke sonothulela ezemidlalo ngobunjalo bazo baphulaphula basithetha ngendaba ke ka-Fiston Mayele. iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke iseshusha indaba yakhe ke yabo noFiston Mayele kangangokuba iKaizer Chiefs ke njengoba bendike ndatsho ndathi semvini kwakhe phaa kulaa timu yapha e-Egypt. Niza khumbula into yokubana ke akhona amahle angathi uFiston Mayele naye isizini yakhe okugqibela phaa kulaa timu. iKaizer Chiefs ke kuthiwa ke into yawusebenza phaa kubo yinto yokubana ke babethe imali etafileni ke okanye ke ithi laa timu ngibizwa ukubana yiPyramids FC yawuxhomekeka ke kwinto ezizana eKaizer siyibeke etafileni. Kodwa ke uMr Napi ndiyabona into yokubana ke umazi ncakasana uFiston Mayele ngoba ke akafuna udedisa amehlo wakhe phaa kuFiston Mayele, ufuna ukwenza sure into yokubana ke uyambona kusizini ezayo inyathela phaa kwiqela leKaizer Chiefs baphulaphula. Ukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ayisafuni Fiston Mayele kuphela, ikhona nendodanyana ebaleka phaa kuthiwa nguLucky nayo iKaizer Chiefs isemveni kwakhe kakhulu. Xa iKaizer Chiefs ingakwazi ngoba ke ayinobafumana bobabini, kodwa nalaa timu itshilo yathi ke angeke bakwazi ke ukubakhupha bobabini, into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke yawufumana lo imfumanayo. Kodwa kubalulekile into yokubana ke uFiston Mayele umfana omdala usatsho naye iinjongo zakhe zikuMr Napi zikwiqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke loo nto yawuxhomekeka phaa kwiKaizer Chiefs neqela lakhe lalapha e-Egypt ke ibizwa ukubana yiPyramids FC, into yokubana ke ingaba na bayavumelana na phakathi kwabo neKaizer Chiefs yokubana ke uFiston Mayele aze ke kuMr Napi. Xa ndicinga into yokubana ke uFiston Mayele lo xa enovuma into yokubana makaze kuKaizer Chiefs, uMr Napi ndicinga uba ezakhe izandla zikabe zihlanjiwe ngoba ke udinga istriker esifana noMayele esizokwazi into yokubana ke sithathe nje ibhola sisifake emnatheni, ngoba ixesha elininzi itimu kaMr Napi iyakwazi ucreata ii-chances, iyakwazi ukucreata abaphulaphuli, futhi ke ubona into yokubana bazamile ke ukuvula ii-chances zabafana abadala isuke ixande into phaa phantsi kwebhala, ungabikho laa mntu wokuthatha ibhola ke ayifake emnatheni. Asinobabala ke ooChivaviro ngoba ke ndike ndathi xa ndimtshekisha umfana omdala ke ndimjonga zonke imetshi umfana omdala bezidlala uChivaviro, ndafumanisa into yokubana umfana omdala uphose kakhulu ezinye ibhola ebeziphosa ungasa-understand ukuthi umfana omdala ngaba na usazazi into yokubana uzothina apha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ndandicinga uChivaviro umfana omdala inoba naye segive aphile, uyayiqonda ukubana ke phaa uKaizer Chiefs mhlawumbi indawo akaziba nayo. Asazi ke ukuba uDuplessis ke nak okwasuka phaa kwelaa qela lidlalela ke iStellenbosch weza uKaizer Chiefs, umfana omdala zange aphinde ibe nguye apha ke ekufakeni amanqaku. Ukubaleka usenja usabaleka, ukuleqa defenders usenja usazileqa, nantsi ingxaki phantsi komnatha akawuboni umfana omdala. Asinokhalaza kakhulu ke lapha koSireno ke, asinokhalaza kakhulu lapha ke koMduduzi Tshabalala, asinokhalaza kakhulu ke lapha ke bonke abantu ke abangazo-strikers. Ngumsebenzi we-striker awukukuzisebenzisa kakhulu, ukuthatha nje olula unyawo ufake ibhola emnatheni. Nanko ke umsebenzi we-striker, ukolula nje unyawo uthathe ibhola uyifake emnatheni, itimu yakhe iphumelele, nawo wakho amanqaku ande ube leading goal scorer xa kuphela phaa isizini. Kodwa xa sijongile uKaizer Chiefs ke abanayo ke okanye abanaso ke istrike esinjalo. Masithembe into yokubana ke uMayele lo wawufumana into yokubana ke awonyathela phaa eNaturena. Nani ke baphulaphula ngake ningena nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.